Chara dikena ngatur ngungkup ke agih khas ngagai Sabah ngau Sarawak nitih ke perkara 112D Konstitusyen Perintah Besai deka diputus ke bulan Februari tu. Sapit Menteri Besai Datuk Seri Fadillah Yusof madah perkaranya deka dirandau ba awam Kaunsil Pengatur Sempekat Malaysia 1963 tau ke MTP MA 63 ti betuai ke Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim di Kuching. Ia madah awamnya bela dekat digulu Premier Sarawak ngau Kepala Menteri Sabah ti megak nyadi penemuai keterubah Menteri Besai ke-10 ke Sarawak. Ia madah ke perkaranya dengan penerang media hari 3 tu tadi.